Bonjour, aujourd'hui je vais vous présenter ce que vous allez recevoir quand vous achetez un Roboclusion de ma réalisation, les Roboclusion Vincent versus Sabatier. Donc vous recevez à l'intérieur de votre paquet un tote bag. Dans ce tote bag, vous allez trouver une boîte à pizza qui est sérigraphiée manuellement à l'atelier. Quand on va ouvrir ce boîte à pizza, en fait on va avoir tout l'intérieur qui va se révéler. Donc le socle lumineux qui va vous permettre d'éclairer votre Roboclusion par des LED avec une prise USB et un chargeur qui est fourni. Des gants pour manipuler le Roboclusion. Le Roboclusion dans sa poche, on y reviendra après. Là, compte tenu que c'est un Roboclusion Goldorak que je vais vous présenter, j'ai fait un tote bag aussi spécial Goldorak et les Goclusion Goldorak. Donc la personne va recevoir ça plus le tote bag. Va recevoir aussi un porte-clés, donc un petit Lego qui est gravé dessus. Voilà, et bien sûr les certificats de vente et d'authenticité dans une pochette vinyle. Donc tout simplement une pochette vinyle où à l'intérieur vous allez retrouver le certificat d'authenticité, donc il va vous donner en fait toutes les informations comme quoi vous êtes bien le détenteur du Roboclusion, et le certificat de vente qui justement justifie que le Roboclusion vous appartient. Il y aura votre nom, votre prénom, votre adresse. Voilà, ça il faut vraiment le garder précieusement. Vous remarquerez que les certificats sont signés et sont embossés avec un timbre à sec. On va passer au Roboclusion, donc directement. Donc le Roboclusion, il est dans une poche en velours, sérigraphié aussi. Et voici donc le Roboclusion. Vous n'aurez plus qu'à le mettre sur son socle lumineux et pouvoir en profiter. Voilà, je vous remercie.